Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Non rompete il cazzo, subatevi e basta e se no vi continuerò a dire PORCA MONTANA Continuerò a dire quello, esatto Ciao RoyceX, buongiorno, buongiorno a tutti belli dei Minchia voglio fare troppo, voglio fare troppo il tiktok Glepi pepi, in cui dico tipo preferisci biondo e umore, fai glepi pepi Tra un po' lo farò quel tiktok Ho sbagliato Scatola e qualche streamer Allora, andiamo da Tech for Play Guardalo Sì, adesso gli faccio uno scherzone Vado dentro, faccio il follo e gli dico che fa schifo Bravi Bannato Ok, perfetto Nooo Sì No, ma va, ma va, no Minchia, mi sono spaventato, bro, non c'è ancora il tuo numero salvato Amo lo salvo No, ma è tutto sotto controllo, tranquillo Tra, un bacio a me, a dopo Tia Un po' di ludopatia Ma che cazzo è Ma che micchia era, raga Che cazzo era Nova Ma che cazzo era, raga Bam E si parte Ce l'abbiamo Abbiamo fatto il jackpot Ma siamo quasi 400, ragazzi Su Su Fying What the fuck Easy, easy Easy, peasy Lemon squeezy, raga Super heads Quando sborri Quando guarda in camera che range e basta Una screennata, eh L'ha fatto sopra il screen Sto cercando di non cadere, quindi sto parlando poco Sto cercando di non cadere, vi prego No, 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 no La chiamavano Mozart No Ha segnato la Juve Ah, sì, perché qui oltre i pazzi, porco Dio Pure i juventini Sto streamando Ehm, ok Ok No, scusate Scusate un attimo Scusate Sono una roba di Eh? Scusate Oh, porco due Quella lava Ah, ah Ma mamma, te sei sub da me? Allora mi sa che non ti voglio bene Sì che sono sempre No, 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 no come on Tutti quello che devi prendere E via E effettivamente è fredda Sera star Perché ho detto sera Buon pomeriggio Beh Buon pome Dai che qua si trova Guarda di qua Guarda di qua Lo sapevo Sono un dio Sono fortissimo È mia la nederita È mia Clippate per favore il mio culo Guarda di qua Guarda di qua E toc Avete visto? Pazzesco Guarda quanti Wow Adesso mi butto in mezzo Oddio sono morto L'ho guardati L'ho guardati L'ho guardati Sento che faccio una clip Non ci ho fatto io Clip A meno che non ti faccio Allora fratello Aspetta un attimo No No Stupido Ma la merda Allora fratello Allora fratello